Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Кунсем хӗвеллӗ тӑнӑ май пӑр хулӑнӑшӗ ҫӳхелнӗ вырӑнсем нумайланнӑ. Ҫак кунсенче ГЭС ҫывӑхӗнчи пӑр ҫурӑлса тапранма тытӑннӑ. Вырӑнӗ-вырӑнӗпе пӑр 7 сантиметр ҫеҫ. Анчах та пулӑҫсен йышӗ чакмасть. Ҫӑлав службисем пулӑҫӑсене асӑрхаттарса час-часах профилактика ӗҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне вара штрафлаҫҫӗ те. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тепрехинче ҫак йӑпанчӑкшӑн пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать.